Indi jer balok din por, balok bojor pore te pottano jidi mane indi ekko telo hat elode. Te indi jerini hi hoide Nongtao na Balupadar hone sini jidi monot ekko indi jedi. Ei mo lok, yani Arunachalo scenery so tumi. Indi buyo indi ene ene mui first time ejongotte mui ei jagano indi. Balupadar agedi senottot icchu nahi hijeni hobor nw pang, undi ulu gaj agon, ulu to gaj nahi. No monot nei, but indi hintu first time ejongotte mui. Mo somajje une jatte amare. Bebon lok, ei goran bile monu de goran, rangan. Te belok, ajkunu jer ami Dangu Nik da idu jer. Tara loi otoro mui, Dangu Nik aro ta buri Dangubi, aro ko ta saliyo age bili mane. Tara loi mane tara bacche agon ekkena otoro bar loi. Te ama loge age Dangu Monu, ta sulani umile tara gorottun jiyei, te ekkunu jette aro indi mo somajje loi juroni. Jore jer beli ekkunu jore jer. Ei hugurbo nang bile Tutu. Oi Tutu. Tutu. Belok so, ama hire bore, monane hoye, tar monane hoye, mui lungonge bele kunu. Dangu Nik, tare do sino, jeno sino, hamakkai gurinei siyo taganun, serbogan, momo gurinei serbogan nei lelo de ye, ama hirebo. Gumottun utte de, aro indi ama Dangu, Dangu Monu. Te bebon lok, Dangu, हमारा Dangu means respected word होता है, ठीक है? Dangu बोलता है। अरुणाचल में इतना यूज नहीं होता है Dangu, but फिर भी। मतलब Dangu, Dangu, इससे Dangu। ऐसे दागना नहीं है, Dangu मतलब respected brother, big brother, brother means big brother। तो ये Dangu Nik आ गया, Dangu Nik ये है, ये Dangu Monu, और ये Dangubi Mishu। Akpami actress, tara dujonor gaan etton, tara mane dujone gaan etton, jese tara lekkena dega oi icchong. Te tumi hobor pode je mui Tripurat sangadik gurinei interview longoi. Te idu ekkena mui ju pene icche tarare mui interview lom. Te se bade tara interview ani. Te hiju hobar age nai? Chakma film industry re support goccho. Indi Arunachalottun ami nuo nuo video anibar chesta guribong. Hamakkai support guriba de. Incoming Chakma video coming soon. Deori भी चकमा हो गया, हो जाएगा अभी। Oi, oi, Deori gano ebak, karon idu Tripurat jikke gurinei mane Chakma Tibire than, ei idu mane sikke gurinei iyor than. Deori aro Chakma ekottor onei than. Bebon lok, mo pijedi network bus agede, Assamot sangadik gurinei famous. Dainottun direct mane Guwahati jaide mane, agedi no elo Dainot. Ekkunu facility mane, idu aste aste guri bek develop oyon. Ei direct ittun jei pariba tumi jani idu ejode oi. Especially Mizoram aro Tripurattun jani ejode oi, sale aro network bus direct mane jei pariba ittun. Daily service. Daily service bile, daily service. Dainot ikko dol restaurant hulonne iyot. Fast food restaurant. तुमसे मिलकर ना जाने क्यों, हाँ? Ene dole guri don. ये मेरा दोस्त का दुकान है, guys. हाँ? Bebon lok, mui tara idu bereyongoi Tripurat, aro ecche idu lak pelong mui tare. Saurabh Chakma, he's doing fantastic job. Te idu dance segai diye. Sangadik guri dance segai. Te hono din sujug pele aro tare sebe ong jadi guri, jadi madi music video sebe ong buli. Dol lakke bhai, dol lakke ne? Tripura gan hindan first time. Agartala do age jiyong. Balukkola jiyong, hintu ei pollabot first time mui Gondasora jiyong, gom lakke, narigul bagan, hidi narigul bagan do noi. Amo bagan dege nesene gom lakke. Tar poredi aro Kanchanpur nejon, Dangu Hiramoy Supen mane auto gurine jiye Kanchanpur left right, left right gurine gari, gari uttan jadi ta Kanchanpur usi doi ke mane Arunachal hane mon dikong gom lakke, bile Jampui Hills onne bile. Te se bahut gom lakke do bujho. Mane